Y desde djabièrnè siman pasá alrededor di dies ora y meinta nos Prome Minister Mike Eman a anuncia su welga di hamber despues cu Gobernador no a firma e presupuesto 2014. Esaki a dura shete dia en total y awe esaki a yega su final. Un welga di hamber cu nos Minister a hiba di bebe solamente awa y no come nada sigur no ta algo facil. Awor despues cu esaki a termina e mester cuminsa un proceso nobo pa por cuminsa come bek. Ahora aquí ta lo siguiente, no? Nos no tin siguiente control despues de la de la entrevista que la haci, pero mirando su situacion nos ta bay sigui control'e segur segur. Ahora ta bay bira bay un dieta liquido, verdad? Y despues kisas cada cuatro ora tambien nos ta bay monitore'e pasobra asina esta, no? Ta un persona que siete dia a bira solamente con awa. Mi kier desmentí, provechando e momento aki pa bisa que en ningun momento el minister a come ningun cos diferente a awa, ni zuur, ni agua de vida, absolutamente cu no. Mi ta increiblemente espantá de la energia, de su grandeza, de fuerza pa traha pa este pais. Cu como paciente mi por bisa que ta fastidioso si, pasobra ta cop. Mi a bisa varios biaha minister su su vida ta corriendo peliger, hopi biaha su suco estaba abajo, su presion ta subi, su presion ta baha abajo y esey nos tabata un hopi bastante preocupa. En ningun momento nos por sa unda su electrolito tabata pasobra el no el no kier sa y e ora ya. De un ora mas o menos nos a bay control'e atrobe pa wak kico ta su situacion despues de que del estrés que la pasa ora aki, pero mi ta kere que tur cos ta ba en su lugar, no. Nutricionistanan ya caba traha un plan di alimentacion tanto pa nos Prome Minister cu demas parlamentarionan cu a uni nan mes na e welga di hamber.